удобный буолбут буоллаҕына ол итогун көрдөххө үчүгэй. Отой мөттөх туох бааллаах оҕоһуох бу класска холобура. Бу хүүрбэ оҕо бары үөрэххэ мотивациялара үрдүк. Онон учууталлара даҕаны бу үчүгэй баҕайы главный предметтэргэ отой опыттаах үчүгэй учууталлар үөрэтэлии сылдьаллар. Ону таһынан бу классный руководтар үчүгэй халайааччы туруорсан эбии чаас ылла. Ол курдук эһэ олоргут эбиэт кэннэ кэлэннэр эмиэ дополнительно занятиялар бу предметтарыгар, выборный предметтарыгар. Оскуола завуһа Мария Васильевна туоҕун вопростаах болохот ыйытан Мия бар вопрос. Оттон дьэ үчүгэй үчүгэй диигиттааны Николай Женя диэн оҕо баар. Онтуган объедин туттарбакка кылааһын хаалар диэбит. Николаев Женя диэн. Вот Николаев Женя буллаҕына дьиҥэ маннык ылан көрдөххүнэ отой мөттө холобуотах. Ол эрэн оҕо бастыгынан туран дьиэ дьиэтин иһигэр режимнаах буолуохтаах диэн. Онон эһиттэн төрөппүттэртэн тутулуктаах оҕолоргут бу экзаменнар хайдах ааһаллара. Эһи оҕолоргутун кэмигэр аһатан, кэмигэр утутан, оҕо бу оскуолаҕа үөрэнэ кэлэригэр уже сынньаммыт, сэниэлээх оҕо кэлэн манна кэлэн үчүгэйдик үөрэниэхтээх. Ол кэннэ аны дьиэтиэртиэн эбиэттии оххон баран эбиэттэн киэһэ консультациялары кэлэллэрин эмиэ ситиһиэхтээххит эһиги. Ол иһин экзамеҥҥа оскуола эрэ үлэтэ буолуохтаах бастыҥынан туран төрөппүттэр эһиги өйөбүлгүт эмиэ улахан оруолу оонньуур. Онон баһаалыста ону ситиһэ сатааҥ оҕолоргутугар күүс-көмө буолуҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги мунньахпытыгар оскуола психолога Наталья Виссарионовна бу хотуртааҕыта ыыппыт тестированиетын туһунан кыратык киһилии кэпсиэҕэ, онтон эмиэ вопростардаах буоллаххытына кэлин ыытылаһаар. Наталья Виссарионовна. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах төрөппүттэр. Бу биһиги ааспыт неделяҕа психологическай месячникпытын түмүктээтибит. Уонна ол психологическай месячникпытыгар бу тохсус кылаастарга икки араас тестирование ыыппыппыт. Биирэ буоллаҕына мотивация к учебной деятельности диэн, биирэ буола тревожность учащихся диэн. Ону бастакы тестированиеҕа оҕолор мотивациялара барыларын киэнэ үчүгэй, высокая, высокая диэни көрдөрөр, барыларын киэнэ бу буоллаҕына мин санаабар наһаа үчүгэй көрдөрүү, ол аата оҕолор үөрэххэ тардыһаллар, дьулуурдаахтарын көрдөрөр. Онтон иккис тестированиебытыгар тревожность диэҥҥэ наһаа долгуйбаттар диэн. Онон буоллаҕына, мин санаабар, бу олох үчүгэй көрдөрүү. Наһаа долгуйбат буоллахтарына уонна үөрэххэ дьулуурдаах буоллахтарына, ОГЭ-ларын үчүгэйдик туттарыахтарын сөп диэн. Онон мин төрөппүттэргэ этиэм этэ, олоргутун поддержкалаан, кинилэргэ көмөлөһүөм. Оччоҕуна барыта туттарыахтара бу экзаменнары. Спасибо. Наталья Васильевна, вопростар бааллар да? Тест түмүгүн биэрэҕин дуу? Биэрэбин. Тестирование түмүгүн төрөппүттэргэ биэртэлиэҕин барыбытыгар. Ульяна Юрьевна, баһаалыста, манна кэлэҥҥин олороҕун. Ульяна Юрьевна бэйэтэ үс оҕолоох, кини үс оҕото ОГЭ-ларын олох ситиһиилээхтик туттаран кэлбиттэрэ. Ол туһунан биһиэхэ кыратык кэпсии түһүөҕүм. Убастыллаах төрөппүттэр үтүө күнүнэн олорунду. Төрөппүт оҕо көмөтө диэн хаан улахан буолуохтаах бу кэмнэргэ бастакытынан буоллаҕына оҕону төрөппүт режим олохтуохтаах оҕо кыһамньанарын курдук уонна үчүгэйдик режими тутуһар оҕо оскуолаҕа ОГЭ-тин кэмигэр үчүгэйдик сынньаммыт буолан ситиһиилээх буолар. Иккиһинэн буоллаҕына ОГЭ кэмнэригэр мин оҕолорбуттан компьютеры лаппа аҕайаттым. Ыйтабын да ти ол компьютертан тэйиттим диигин. Дьэ мин оҕом олох компьютерыттан тэйиэ баар көстүбэт кыыһыра-кыыһыра компьютера бара тур. Ону хайдах гынам? Бүбэлээр. Киниэхэ бу буортулааҕын быһааран, үчүгэй бааты быһааран биэрдэххинэ оҕо өйдүүр уонна мантан баччаттан баччаҕа дылы диэн киниэхэ режимнаан биэрдэххинэ оҕо бэйэтэ даҕаны бэлэмнэнэр өттүгэр охтуохтаах. Ити уотабайдара диэн баар, ити уотабай дииллэр тараабакка тута сылдьаллар дии. Иннэ хайдах тохтотуохха, это хайдах ту. Хааччахтыгын хааччахтыгын гынан баран наһаа аһара күүскэ булбакка, мөхпөккө, эппэккэ киниэхэ дохуоччуга быһаарангын бу телефон диэн. Средства связи буолуохтаах киниэхэ. Задание бар дии сотовыйдартан арахпаттар дии. Уонна үсүһүнэн механабар төрөппүт улахан көмөтө диэн ыраас таҥаһа уонна сылаас аһылыга. Оҕону элбэхтэ ыллыахха наада уонна оҕону тапталгын биллэриэххин наада, оҕо таптанарын билиэхтээх. Хото, дьэ турун турун. Женя, күнэко, турун. Дьэкиини хойутаталлар эбит. Ой, молодец, он хата турбут эбит. Чэ, ылгырайгын иин илиигин хуна хон кэлэҥин аха. Бу аһылыккытын бэлэмнээтим. Буоҕа тоҕо турбатый? Нохоо, ачы тур эрэ. Нохоо, тур, Женя. Чыһыратта дии тур. Мама айака барбаппын. Айака да, туун ырыгайдым да. Уо бараппын аа. Хада булакка барбаппын диэмэлин да хас күнүн булlu үөрэн барбатаам. Үөрмэппин аа. Үөрэммэппин да. Хайа хайда буллум Женя тур. О айака бар үөрмэппин. Үөрэммэппин дьидди боҕо ийэ дейбит олох. Туоҕаата чэ тур тур мин үлэбэр бардым хойдааргынным де. Алена Валерьевна, Николаев Женя диэн ылбыт үөрэҕэ истэн. Кини мааматын кытта кэпсэһэтаатым даҕаны олох кыаллыбат, бэйэтин кытары кэпсэһэтаатым бу кылаас оҕолор даҕаны бараннар олох кинини көрдөһөттаатаатылар даҕаны хаатар бит даҕаны нормально общайдаһар оҕотоһуох кимнин даҕаны доҕорна таһан например мин өйдөөн көрбөтүм мунна олох кыаллымаары гынна. Потом по закону хеп биһиги оскуола ити уолу пыдыыннарга биллэрэммит үөрэттэр аҕалыахпытын сөп. Ол гынан баран, эһэн аҕар пыдыыннар аҕалбыт оҕолоро хайдах үөрэнэ диэханыгый? Пыдыыннар аҕалбыт оҕолоро ыарахан хоос буолар буола уонна бүгүн даҕаны үөрэммэтэ буолуо дии саныыбын. Саамай сөпкө күлдүрэ Николаев Женя бэйэтин баҕатынан кэлэн манна үөрэнэригин биһиги оны хитиэхтээхпит. Мин эһиэхэ эрэнэбин күүскэ. Үөрэх миэхэ наада диэн кэлэрин биһиги оҕолорбутун кытта хитиэхтээхпит Александр Афанасьевич. Сөп, хорошо. Баһаалыста барам диэки кэлиҥ эрэ. Так, бар болҕойун истэбитэ. Директор сыгы киирэ Александр Афанасьевичка ону кытта буллаан олох серьезно кэпсэттибит. Александр Афанасьевич булланы билэргэ курдук биһи бары олох убастык киһи буолар, оскуола бүтүнэ биһи олох кининэн киэн туттабыт. Оны биһиэхэ биир вопрос туруорда. Туох диир? Биһиэхэ үөрнээччи барбыт да Женя Николаев. Кини билигин олох үөрэммэккэ сатар дибит да. Оны дьиэтиттэн кини баран хаддаарыгынан бары тэҥҥэ биир сомоҕо буолан Женя хаддаар олох үөрэҕэр аҕалыахха наада диир. Кини он бу класс руковода олох класс оҕолоргун кытта баран хаддаара оны Женяны үөрэҕэр аҕалын диэтэ. Аны буллаҕына хайдаххынан кинини биһиги манна аҕалыахха. Например, мин киниэхэ хатиийдэхпинэ бу аҥардас учууталым кэллэ диэн баар истиэ хуоҕа хэп. Аны баар бу кылааһын оҕолорун истиэ иин диэн хайдаан Аха, туохара бары биир түһүбэн булан тохтардах күддөх хайын. Хаса куста секен табрака. Женя баракка. Тиен үчү байды кепсите үөрэх королох кел диэн олох аҕаларбыт булгуччулаах биһиэхэ. Хеп оҕолор. Оны туох диэн хайырбытын бэҕэт буланна, бэҕэт сиктереме онтон миэхэ биллэрээрин хеп. Хорошо, чек таатын оҕолор. Пока. До свидания. Учутал бакалет уақта. Кэлбэт. О, рук тақыта. О, келдин. Давай хеки şimdi. Кырдык. Доҕоор, биир Паша Здорово. Вот дьүөгэ. Ой, Пузя, ким да оруумна кэллим дии. Наһаа да үчүгэй эбит олох. Иэскин төлөөбүгүн Оччо төлүөм буолла, ол иэһинэн ыксатыма. Оттон иэһиҥ элбээтэ ити. Төлүөҕүм, төлүөҕүм, чэ утары хамнаспын ылабын. Мин эйиэхэ аһарга улахатын көрдөһүүлээх кэллим. Туох чири? Ити бэйэҥ истэһин дьарым буолуо, дэриэбинэ да туолла дии. Бу көрөҕүм да хаар түстэ, кыстык буолла. Мин оҕом агиатын кыайан туттарбакка, кыайан үөрэммэккэ сылдьар, оскуолатыгар барбакка сылдьар. Ол иһин ити мин тутааччы истибитим эти кочегарым Уйбаан отпуска бараары сылдьар үһү дии. Барбыта, аха. Ол оннугар мин уолбун кыратык ылаҥҥын үлэлэтэ түһүү. Оттон оҕоҥ оскуола оҕото дии. Дьэ оскуола оҕото буоллун. Ону эн бииргэ кистээн ким да билиэх уоҕа ону. Эптэ. Туох-туохха улахан итини ыарахан үлэ хаһан да үлэлээбэт оҕолор кэһэйиэҕэ олох аҕыйах күҥҥэ. Бэтим. Ыарахан буолуо. Дьэ нэдиэ мэри отто хайдаара мин туспар дьүөгэм баһаалыста кыһаллыы. Ото дьүөгэм туһугар ыларым буолуо. Аман оттон оҕобут сатаан ону үлэлиэ да. Үлэлиэҕэ, үлэлиэҕэ. Оту миэхэ именно кэһэйгэн наада. Ол ыарахан үлэҕэ үлэлээбэтэ оҕону аҕыйах күҥҥэ. Төттө боруобалаан көрөҕө уурайбатын. Уурайыаҕа, уурайыаҕа чэ туга эмит токкуйдуохпут. Төһө билэстибиппит да. Оо, дьэ дьүөгэм улахарга ол айан хайарынан кэлбитим олох баһыыба. Дьэ улаханнык махтанабын пока. Чэ пока. Оо дьэ дьүөгэм ыархын. Дьон тылыгар киллэрэр буолла быһыылаах. Чэ хайдаан бүт үчүгэй буолар ини. Ой, оҕолор, чэ мин бүгүн үлэбэр хоно барабын. Эһиги оһоххутун иинбээҕи тоттоҕут. Умнаайаҕа тонтукайгытын. Ханнык үлэҕэ бараҕыный? Бүгүн интернеппэр хонорум, хасын дьыссааппар. Үөр оҕолор, бүгүн biz дьүөгэм Саргылана Юровна маҕаһыына эбидисе, наһаа сүүлэ бар диэтэ. Уже кыанан сылдьарым дуһуоҕа ду. Кочегар, котельнайга, котельнайга, Мама, эн хайаама мин качан ыһдьам бу. Очоҕун үөрэмэккэ хайдах атаһын дьакны? Ото үөрмэпин бу, онно үлэлиэм бу мин. Оны хаччы өлөр оһоппу. Уже билбэтим, тоом дьэ. Хатан, уже, хатанар бу туһуоҕа ду, дьэ билбэтим. Чэ бээ мин үлэбэр бардым. Умнаайаҕа тоһоққутун. Э, чэ, убайга кытары хаал. Иккиэн хонуҥ ээ. Чэ, мин бардым оҕо. Женя, чэ, ити үлэбит туһунан өссө кэпсэтиэхпит. Мин бокуойданнахпына, чэ, мин ыксаатым оҕолор бардым. Үчүгэйбэ тохонору. Хэп-хэп, аха. Бэҕэһээҥҥи туохпутун пробнай түмүгүн этиэхпин баарыл математикаҕа киһи мантан үөрэр даҕаны, хомойор даҕаны, ол эрэн саарбахтыыбын. Так. Манна буолна Петя маннык үчүгэй түмүгү ылбыта Олору мин киниэхэ саарбахтыыбын. Ким эрэ киниэхэ көмөлөспүт баһылаах Петяҕа. Маннык оҕоҕо эһиги уопсайынан көмөлөһөргүтүн мин билэбин. Ону дьиҥнээх ОГЭ-ҕа эһиги маннык көмөлөһүү сатаммат. Кини бэйэтигэр куһаҕан оҥосторун эһиги эмиэ билиэхтээххит, өйдүөхтээххит. Дьиҥнээх ОГЭ-ҕа кини проваллан хаалан сөп. Эһиэхэ эрэнэ сылдьан. Арда, здорово. Дей. Дей. Куулан беран. Хата сыры айбэһэн мин лыттахпын бе хачылаах бутта баранын ытый бе. Хата ылыттен хачылаах этте мин ханаспын ылам. Э бар ески идин не бар тыарын. Побраска даган баран. Хата побраска диэн. Табаш таатты мин табок бутта. Мин колар ан жахайттын. Билем мен бар. Это бар ылый даттын. Тек лан. Kelime önüm yavaş. Наһаа үчүгэй олох. Наһаа үчүгэй олох. Уа, хайа төһөбөккө үлэлээтиҥ бүгүн? Э, үчүгэй бу. Дьолойлаахтык үлэлээтиҥ? Ото кошона гол оһохпун ыраастаатым, чохпун барын тастым, ону оһоҕотуннум. Үчүгэй Туох үчүгэйдээ дьэ? Итинник үйэҥ тухары котельныйга үлэлиир дьарыгынаҕын да? Ото мин иккис котельный туттаммын. Иккис котельный дьэ. Убай атты мин хачыгар убайдаах буолабын да. Дьити бар дьон арбалты кыбыстар де. Котельный де. Арай кэргэннэнниҥ ыал буолуҥ, онно ол кычыгар котельный хамнаһынан иитэҕин да олоргут. Иитэн ба. Үлүбээ ону маны хаҥыраҥҥын. Мин оннооҕор этэһиитинэ иитэ сатааммын элбэх хас түлээ үлэлии сылдьабын. Ынырык дружнайым бар кылаастаабыккытчы. Ол гынан мээнэн барба буола сатыыгын. О, мама бүтэр айыка. Эн кэркыта үөрнэ сылдьарын буолуох наһаа да үөрүөппүнэ. Ынырык үчүгэй кылаастааххытчы. О, мама айыка бүтэр ая. Ахан да де. Ханнары бар албык киһи бар. Ол биирин киэнэ маннык этэ. Отой ыалай уонна маннаары инигэ толгуна бу уһа быһыылаах уланнара наан киэнэ быһыылаах этэ. Ону биэрбэтэхтэрэ коммерсаннарга атыылыыбыт диэннэр. Ана уҥуохтара. Маамам да уҥуохтара бааллар, бедон да уҥуохтара бааллар. Бу кэлиҥэр эбэттэх. Тыатааҕа киэнэ алын хаҥааҕа. Бу буоллаҕына бөрө киэнэ, бу бэдэр киэнэ. Вот. Саккарты албыккыный? Э, качаларына алтын. Мие тухтуа. Кэһэй. Качыл. Э, биши, бакын, көголлемес. Түннерим. Ылыма, тылыма. Туара, административный Ағылы. Бәйжан, мин кытыма. Мария Николаевна эйиэхэ биһи бу кылаас аатыттан барҕа махталбытын тириэрдэбит. Оҕолор баһыыбаларыҥ үчүгэй баай бэрэдэктээх баай кылаастара эбиккит. Бүгүн музейбытыгар наһаа үчүгэйдик сырыттыбыт. Особенно уолаттар наһаа үчүгэйдик сырыттылар. Молодецтар олох. Женя кыраһдьаарын хайдах оҕотуйда? Женя только кластерга наһаа активный буолааччы. Куруук ыллаан, туойан, үҥкүүлээн. Тукиниттэн до ордук кыттар оҕо курдук этэ. Оттон хаһаҥыттан чинник тостулар диэн хааллар Женя. Оннук активист баайы оҕобут. Улахан Ол кылааска дьити таххан баран тутабыт. Бу түөталлааҕыта ити биһиттэн Женяҕа араҕан барбытын кэнниттэн ити уол итинник буолла быһыылаах дьиһэннибин. бэйэтигэр кими да кытары мээнэ урут оҕону кытары бары доҕордоһор бэйэтэ билигин олох кими да кытары кэпсэппэт буолла. Баар уохта баар ити компьютер. Э, пахай. Саҥалаах паай этэ куру киһини кытары бары кэпсэтинньэҥин. Хаҥалаах паай бэйэтэ ити билигин кими да кытары кэпсэппэт. Ити компьютерга олорор күнү күн супту. Аҕата барбытын кэннэ олох тостулар иһэн хаалла. Уолбун бэйэм да билбэт курдук буолабын сороҕор. Э, пахай. Сөттө ити эрэ буолуо да. Мин бэйэбин эмиэ кыратык буруйдаах курдук сананабын. То диэтэххэ ити кредити төлүү сатааммын үс үлэҕэ сүүрэккэлии сылдьабын. Онон хоно бардахпына ити төһөҕө утуйалларын, хайдах тура олоро туга сылдьалларын сороҕор эмиэ билбэт курдукпун ээ. Матоннук бааллаа дии. Да вот эти Женя маҕаһыын хочуолунайыгар үлэлии сылдьарда дии. Ону ти бэйэтэ ис санаата үлэлээбитэ дуу эбэтэр эһиги бэйэҕит онно үлэҕэ киллэрбиккит дуу диэн. Ити бу оскуола барбат буолбутун кэнниттэн ити үлэҕэ киирэн хара үлэҕэ үлэлээтэҕинэ үөрэҕэ ордук оскуола үөрэнэр ордук үчүгэй буолуо диэн ханыаҕа диэммин ити подругабын дьүөгэбин Саргылана Юрьевнаны көрдөһөммүн ити үлэҕэ киллэттэрбитим. Онтум уолум хата үлэтин сөбүлээн бөҕө уурайыах да быһыыта суох курдук. Ээ, үлэһин даҕаны хата мин били маҕаһыыннар ол хайдах буолан оскуола оҕотун ылан үлэлэппиттэрэ диэн мин наһаа оҕо сылдьыбытым. Женя хаамыы бастыр киһитинэн диэн кими ааттыахха эбий? Вот ити мин бириэмэтэ суохпунан сибээстээн ити уолу кыратыттан хос эбээтэ ииппитэ. Онон хос эбээтин курдук кини наһаа аһыныгас, эбээтин наһаа убаастыыр, таптыыр, кини тылын наһаа истэр. Ол гынан баран ити бу билиҥҥи дьыалатыттан кыбыстан эбээтигэр барбатаҕын наһаа ыраатта. Ээ, Здравствуйте, Женя. Хайа, Женя, дорооболоһуох эбиккин, учууталыҥ кэллэ дии. Билигин класс бар көрдөрүө. Оскуола хана. Класс. Быйыл ремонт баҕа булбут. Дан ремонт. Классный эми ылаас үчүгэй. Ба, көтүрей кутуран. Аскылар, аяктары. Киирэн классын көрдөрүм. Үлэҕин үчүгэй илэхтик ханалыгар баҕарабын. Класс буга. Завуч, эй, класс көтөрхан кырахан учутал килерин эрди. А, таһа ачтал ди. Сахай Григорьевна Ямыла. Хантан кэлбитий? Это на киит. Это ай хата сыанар. Это строгай была так. О, лучше не Э, да? Так, иһитиннэр илээх кэллим. Иһитиннэр эмсөй буолбатах куһаҕан. Биһиги ыйга иккитэ музейга садьааччыппыт тоҕолор. Бу бүтэһик сырыыбытыгар биһиэхэ манна куһаҕан быһыы-майгы буолан турар. Үчүгэй кырдьыыппыт дии санаабытым, оказывается, олох куһаҕанна кырдьыбыт эбиппит. Манна биһиэхэ биир киһи буруйдаах киһи баар, ол күнү билигин туран, бэйэтэ санаатына тиэҕэр тоҕо оннук быһыы-майгы тахсыбыт. Так, күүтэбин, буруйдаах киһи туран бэйэм санааҕын этэргэр. Күүтэбин. Чи билим Чи билим ким кым это не где Петя. Ааспыкка музейга топ буолла. Кэпсээр. Меден да. Петя мииттен выставка туга аалаан хачытан аалан диэбитим оны миитиктен тохтон музейтен хаччылабын диэбитэ. Хаччылабын диэбитэ да. Выставка аалаара. Эти Петя кухана оҥорон барбатаҕа этэ класс туһугар кыһабыта. Билэр кини эбээтигэр Туга хохата. Былыргы хәке. Антон атыттыр аҕам уруом диэбитэ. Төттөр аҕам уруом диэбитэ да? Олор эрэ бар. Оҕолоор, эһиги онно-манна бардаххытына, музейга любой сиргэ бардаххытына, бэйэҕитин бэрээдэктээхтик туттуохтааххыт эбитэ. Бары билэҕит эһи улаатан эрэр оҕолоргут. Петя, эн бүгүн музейга тахсаҥҥын Мария Николаевнаттан олох бырастыы көрдөһөрүҥ эптэ, өйдөөтүҥ? Бу буолбут түбэлтэ оҕолор, үс киһибит бу кылаастан үс киһи ыалай дьыалаҕа эриллэ сыстылар. Ону эһиги өйдүүгүт ити куһаҕан буоларын, куһаҕан холкулааҕын оҕолор. Молодцы. Уонна хаһан даҕаны итинник гыныма. Эллэринэ, этэбин да, бүгүн биһи букаһан Петин кытары музейга таххаммыт барыстыы диэхпит бары тоҕо диэлэр биһи буруйбут буоллаҕа дии көрбөккө хаалбыт Петяны бу уорбутун төһө даҕаны кини уорбут иһин класс уор кыһалыннаҕа дии ол иһин биһи хаһан тахха халбыт да олор оҕолор молодцы кытаатан бары биир хомоҕо буолун хэптэ Эне, дьиэҕэ Суох ылбаппын. Барная. Үлэлииммит да мин билиэн. Үлэ чаһаар кэлээти. Кэлти кэл буолуман аранна. Кэтэһимэ иһин би кэлим уа. Бэҕэ оскуоланы үөрнин кэлти кэл буолуман. Барная. Женя баһаалыста дьиэт кулгун дьиэтэллэрин билэҕин да? Чэ-чэ. О, спасибо, Женя, братым де. А, тохтолун, Женя. Компьютербун көрөн биэрэҕин да дии. Хаддар буолан хаалбыт, э? Ыксаабат буоллаххына. Женя аһыйанна. Так, билсэн кэбис, бу мин быраатым Сеня диэн. Женя, бу мантыкан кыратыттан инбэлиит, хатаан хаҥырбат, ону бу компьютерда хайдаҕар буолан хаалбытын баһаалыста көрөн биэрэҕин да. Уа, наверное, вирус баар. Антивирус тахата. Хоп, бывает. Ото сен үөрмэттэ. Ээ, сиэн үөрнем баҕалаахтааны дьиэҕэр үөрэнэр кыахтаах буоллаа дикини. Бу хотурдааҕы таһаан аҕалбытын бэйэбэр эрдэ кырдьаасы дьиэбитин кытта олорбута. Эрдэ баай хаата тулаайах хаалбыт буолан бу манна үлэлии кэлэммин бу бырааппын Анжени аныска антивирус оҥоро кэллэххинэ бырааппын кытта табаарыстаһар эбэһэт да. Алло, Саргылана, дорообо. Документ тиийдимэ? Биллиҥ да? Да, били уолун ыарахан үлэттэн кэһэйэн түргэнник бэйэтэ тылланан уурайыа дии санаабытым, олох үлэтин сөбүлээн бөҕөтө дии. Оо, астынан бөҕө сылдьар олох дальше үлэлиэх курдук. Ол иһин хайдары гыныыһыкпыт да. Эн олох эбиэдиссэ киһи быһыытынан дэлби мөҕөҥҥүн куһаҕаннык оттоҕун маҕаһыыммыт дэлби тымныйда диэн ууратаҕын да? Оту үлэтиттэн уурайдаҕына оскуолатыгар барыа этэ буоллаа дии. Дьэ, баһаалыста оннук гынаҕын да. Ото хайыаххыный оннук буолара. Дьэ көрдөһүүбүн толоруй баһаалыста Саргылаана, эп да. Дэлби кытаанахтык мөҕөөр олох. Дьиҥнээхтии итэҕэйэрин курдук. Дьэ сөп. Дьэ сөп да. Аа. Дьэ махтал баһыыба да. Аха.